Bale yn mynd yn hir wrth Dylan Rees. Benmar a Kyle McCarthy. Y ddau yn codi. Oli Hilbert bydd yn casglu. Oli Hilbert mewn at Woman. Taro Woman yn ebyn i fraich. Kyle McCarthy ar ochr y Crocosby. Yn cymryd gwyrad yn erbyn y postyn. Wel, a cyfle i Aaron Jones gasglu. Dylan Rees nôl fewn. Cosby ar cyffyrddiad. Warwick a cael lawr. Warwick bron yn mynd trwy goes Aaron Jones. Cyfle arall da i'r Met. Rhaid Morgan yn cymryd i amser fan hyn. A mae'n gyrru'r Bale yn hir. Liam Black yn codi. Mae'r Bale yn mynd heibio. Dylan Rees. Kai Edwards oedd yn codi. Dylan Rees yn mynd. Ac o bell. Taran o ergyd. Dylan Rees. Ail gêm yn olynol. Yn sgorio. Oedd hwnna yn wych. Isel oedd hi. Yn twyllo Aaron Jones yn y gôl. Heibio y llinell amddiffynol. A mae'r myfyrwyr ar y blaen. Kai Edwards yn gryf. Warwick, y gryfach. Warwick yn dwyn y Bale. Warwick ar ras. Mae Woman tu fas. Dyfe Warwick yn camu fewn. Yn twyllo. Ben Nash. Y sodiad yn dod. A mae'r Met wedi dyblu mantes. Wedi cwpl o funudau. Oli Hilbert yn gorffen. Cyd chwarae gwych gan y myfyrwyr. Y ddau dîm yma, gyda'r record sgorio gweitha yn y gyngred ar ddechrau gêm yma. Mae Met wedi cael 2 ar ddechrau'r ail hanner yma. Rob Hughes. Connor Howard oedd yn llercian yn y cefn fyna. Yn edrych am ei gyffyrddio cyntaf. Palmer. Brackley ar peniad. A Ben Nash sy'n cam sefyll. Wel, oedd y lliman yn un hwyr. A Ben Nash yn meddwl bod wedi tynnu gol nôl i'r Fflint. Symudiad da gan y dynion mewn gwyrdd. Cyfnod o bwyso i'r Fflint nawr, ond maen nhw angen gol. Mae yn cael ei gwyro fewn o'r cic gornel. Ni'n gweud bod angen gol ar y Fflint. Maen nhw wedi tynnu 1 nôl. Calum Brackley, dwi'n meddwl oedd ar gol. Harry Howard yn casglu. Mae'n mynd at Oli Hilbert. Camgymeriad gan Ben Nash. Oli Hilbert sy'n casglu. Oli Hilbert ar arbediad gan Aaron Jones. Wel, byddai'r gêm wedi bod ar ben os byddai honna mewn wrth i'r eiliadau ola ddod. Happy we've got the 3 points, absolutely, yeah. It's our performances of late have warranted better outcomes, and we got that today and probably didn't play as well as we could have, so we'll take the 3 points. It's given the lads a great boost of confidence going into next week. It seems to be becoming a common theme where we're conceding one straight after, so it's something we've got to sort of cut out. But I think, I keep saying it every week, goals change games. I think we've had chances in the first half. We were the better side in the first half, and you've got to probably come in front, and we haven't done that again. And yeah, they've took the chances in their spell.